Union, uni, un só. Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, independentemente di hora, na qualquer latitude, na qualquer lugar di mundo. Nu sta li hoje xintadu li na comunidade di Pingo Chuva, kel local maravilhoso ki N ka ta fla so pamodi é di meu, ma pamodi realmente é, kenha ki ki konxe sabe. Pingo Chuva ten txeu potencialidade na un monti área, na un monti campo, i hoje nu sta li pa nu papia ku un di kes jovens ki nu ta konsidera ma ten txeu potencial li, i si propi perkursu, si propi midalha i si propi konkistas ta ta mostra ma nu sta dianti di un joven txeu txeu forti ki ten txeu potensial na kel ki el ta faze. Nu sta papia di ke? Nu sta papia di Anilton ki é di es kumunidadi, é un atleta ne, el ta pratika atletismu i maratona ki é korida di rezistênsia i el ta pratika tanbe karate i el ta pratika otus kuzas más ki é otus atividadis kumunitáriu i el ten el ta djuda bastanti kumunidadi a krese, a ta influensia jovens. Mas prontu, pa N ka papia mi sô, pa N ka pa N ka aprizental ami mi sô, el mê ta kaba pa faze se própi aprizentason, el ta fla nhos ami el é kenha. Amilton, kel mantenha dóxi sábi, bu sta fixi, trankuilu, na pas? Primeru, fla-nu bo é kenha, pa kenha ki ka konxe-u tanbê. Olá, nha nómi é Anilton Silva, di Pingo Chuva, nasidu kriadu li ta batalha. Ok. Dja nu fla mil bes, ma nu ta torna ripiti, Pingo Chuva é un kumunidadi remotu i en relason propriu a Somada, el fika a uns 13 kilómetru da Somada. Nton tudu atividadi ki nu ta pratika li, sobritudu atiletismu ô mésmu disportu, é un dizafiu extra pa nos tudu ki ta faze kel kel tipu di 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 atividadi la. Agora, Amilton, Anilton diariamenti el ta labanta el ta faze kel kel trenu di na kondisons ki el ten. Kal ki é difikuldadis ki más bu ta bu ta ten na na tudu kel kaminhada, tudu kel perkursu li? Tipu, pa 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 bu konsigi memu u ki bu kre, ten ki lanta sedu, alves alves ka ta da, bu ka tene kel forsa, kel moral, ka ta da, mas tudu kuza é minti, ta txeu. Yeah. Basta lanta ku kel foku, poi sapatu, poi kalson, poi kamizola, panha kel moral, asi bu ta bai. Yeah. I agora, prontu, dja nu oia ma kela é, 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 ke, ke pasu, ke kaminhu di forma mutu prátiku i bu papia tanbe di kel forsa mental ki ka ten ki fadja. Kel disportu en si, propriamenti, korida, atletismu i mésmu karate, kuandu ki entra na bu vida? Ah, entra na mi desdi putu mo. Tipu, korida, desdi putu na zona si N ta odja rapaz ta trenaba, tipu, ta trenaba karate la, mi N ta bai, N ta parse ku kel nha motivason. Korida tanbe. Mi ku Timber na pé pikinoti si N ta kore N ta bai Somara, N ta bai Somara, kuazi 10 kilómetru, N ta bai Somara, N ta torna ben na kore. Ku Timber na pé, ka sapatu apropriadu pa korida, ta txeu. Kel-la go ki N ba ta kria kel motivason asi, ba ta bai ma ti ki N entra mésmu, ki gosi N ka ta konsigi pasa. Nen si N kre N ka ta konsigi pô kel spiritu, oi. Yeah. Karate, karate go foi kuandu? Desdi kuandu asi ki entra na bu. Ah, kuandu staba na primária. Tanbe di zona rapaz ta daba trenu, sema, sema, lito, ya, tudu N trena ku es. Kes ta dan kel moral senpri, la ku N kumesa gosta. Ya, ya. Dipôs N bai trena la Xaralen ku Klaudiu, Klaudiu. Dipôs di Xaralen, N bai pa sala di Manuel la ku mi. I duranti tudu kel ténpu li, kuzê ki más marka-u asi na bu na bu na bu trenu? Kuzê ki da-u más kel kel forsa, kel vontadi ki fla-u, Yo, N ka sta para, N sta ten. Tipu, ka motiva na mi mésmu, ta txeka? Na kel forsa ki N ten, na kel putensial ki N ten. Pô, tipu, N fla disportu é tudu. Na tipu sima nos ki ta ki mora li fora li tipu ami N ka ta uza nin tipu di álkol nin tipu di droga é kila ki nha ki nha forsa ta oji. Ya i na bo tanbe bu nota kel mudansa di mésmu atitudi konportamentu entri antis i dipôs di di trenu? Ya su tipu mi desdi pikinoti si N ten bon konportamentu ta kuandu N entra na karate ya atiletismu la go ki kuza muda mas. pur konpletu. Ya, la ya bu xinti klaramenti ma. relason a kel disiplina tanbe ma staba ta ser trabadjadu tanbe. Yeah. Yeah. Nton abo na bu perspetiva bu ta atxa ma kualker joven dibia trenaba karate? Ou mesmu ka so karate ne nu ta papia di atilitismu nu ta papia di otus disportu tanbe. Kualker sim, kualker algen pudi trena karate. Kualker, si kre idozus. Pode, ya, Sim, ya. kualker algen pode trena. Ya. Agora, nós temos monti midalha li. Monti midalha, monti partisipason. Bu ta lenbra kal ki foi bu primeru partisipason asi di forma ki bu partisipa asi ofisialmenti? Na Na, atletismu. ya, na atletismu. Nu bai atletismu dipôs nu ta papia di kel otu parti karate. Primeru era la São Domingos. Ah. São Domingos, ya. La di Órgãos. Não, lá di un zona lá baxu, Praia Baxu, Praia Baxu. São Domingos, já. Yeah. Kel, kel prêmio era ti, ti désimu, désimu primeru. Ficava désimu primeru, já. Bu fika désimu primeru klasifikadu. Ki Ok. kumesa motiva mesmu. Yeah. Di la go bu, bu inisia bu fla, mos, Ba ta bai, ba ta bai, ba ta bai, ku kel moral ti não sufokadu. Kuzê pa ta para. Yeah. E Ta konta é trenu. Sim, trenu ta konta txeu. Ma kel kiston di speriensa tanbe ku ta ganha na konpitison, Yeah. kela ta konta txeu tanbe o nau? Kela ta konta. Sim, pamodi bo ya, N ta imajina mo ki bo é novu na korida, bu ten senpri kel vontadi tanbe. Sim. Ma ya bu ta atxa rapaz ya ki ya dura la tanbe, Vê. ki ten mutu más speriensa ki Kela bo. ki nu ten ki ntende. Oi, ten txeu algen ki ta pensa i txiga bai, txiga entra na prêmio, oi. Uhum. É ka, é ka si bom. Uhum. Pô, tipo, ten algen ki ta bai dja bu ka ta entra na prêmio, ta txa ta, ta tenta desmotivau. Si bu é fraku, bu ta kai, oi. Yeah. Ta txa ta, tipo, ta perguntau asi, ki lugar ku fika? Bu pode fla lugar ku fika real, tipo, N fika la désimu últimu, ta fla, nah, bo ka meste kore, ma kela ka ta toka no. Ami é forti. Não, kel-la realmenti é verdadi gó. Kel-la é verdadi, até ta arrepiau un poku di papia disso pamodi ya, kantu el kumesa ta kóre i tipu, é ka un kuza ki ael nunka sabe si é fladu, ma nu sabe, kumunidadi nos nu ta julga txeu, nu ta kaba pa dizakredita na algen, nu ta fla si, nah, brother la ta manxe, ta kóre, kel-li kel-la, pamodi ka ta faze otu kuza. Sa ta intende? Ta fla sta doidu. Ya, ta fla bu sta doidu. Até pamodi tipu, dentu sol ael el sta na kóre, tipu sedu. Ami sedu a el sta na kore. Nton tarda ki txiga kel ora el e tene si programa pe pe kunpri pe bai pe ben. Tipo, pa mi ka ten ora di trena. Basta sa bo kasa si kre mea noiti ta lanta ta trena. É si mesmu. E kel spritu, kel moral, ato tipo ten dias Bu sta fokadu tudu dia, tudu dia. Ten dia ki si bu ka, si bu ka trena mesmu, bu ka ta konsigi durmi alves. Bom. E bu, bu korpu dja sta ton abituadu, menti. Yeah. Si kre bu panha 5 minutu, ke sta la, bu ta txeka. Sim, ya, tudu kela, tudu kela ta konta, tudu kela ta konta. E karate go? Karate, primeru kompetison ki N bai é la nha kasa. N bai, tipu N ka tinha kel spiriensia si di nunka N subia tatami memu atoji, nunka N subi tatami. É primeru bes N bai N perde, mas N ganha spiriensia. Sigundu bes dja di la N kumesa ta aplika kuza ta oji. Yeah. Yeah. Pa kenha ki ka kustuma iel na konbati é inerjia propi, un deskarga di inerjia. É mesmo mostru. Ku kel ku kel mural, ku kel ku kel hit. I di ki forma ku atxa ma ma bu pode influensia mesmu jovens si na na kumunidadi pa pratika karate? Yeah. Tipo, ami pa mi kualker jovem pode txiga na mi fla fla Anilton, Pa N da-l, pa N da-l toki na karate ô na korida, N sabe, di brasu abertu. Yeah. Komu N gosta di pratika, di pratika ku tudu algen, ma ta é si. Yeah. E, yeah, e realmenti disportu ten kel, el ten kel puder transformador di di traze-u novu inerjia, di afasta-u di sertus kusas i kel óra i papia tanbê ma ma bu ka ta uza nun tipu di álkol, nun tipu di di droga, nun tipu di substánsia. Kel-la oji en dia é é kuzas ki nu ten ki ta ki nu ten ki ta valoriza até pa pa kes jóvens ki ki sta na kel mundu ki a tipu a ta oia karate un un karate ô mésmu atletismu un kusa tipu ya stranhu di es faze, remotu di es faze, un kusa ki ya. N ka gosta, N ka sai. I kal ki é konsedju, si midjór konsedju ku ta daba es asi pa es pa es inisiaba? Tipu, mi N ta N ta da-s, N ta dexa-s konsedju. Nu entra na kualker disportu, tudu disportu é sábi. Basta dja bu entra, dja bu pui pé la dja tudu ta muda. Oji bu ta bai, manhan dja un simana dja kuza dja sta Bu ta sta normalizadu. pa kaminhu. Agora, nu ben fase go tipo un reminiscência ki é un lenbransa asi di di trajetória ki bo bu teve, ki pesoas inda si kalhar inda ka ten noson del asi. Desdi infansia, primeru korida, kal ki foi kel korida más tipo más difikul más difikuldadi, ku teve más difikuldadi si, ki bu xinti klaramenti dizafiadu a tudu momentu? Tipo, N ta fla tudu korida pa mi é é duru. Pô, bu ta kontra ku tudu tipu di omi la, tudu trenadu memu, ta txeu tudu é duru pa mi. Yeah. Yeah. Ma kes, bu ka bai korida na kes loka lokal más más montanhozu, más altu? Ah, Santo Antão, Santo Antão ta mata. Santo Antão é duru dimas, trilha fudidu. Subi tudu kes kau. Subi, dixi, dixi más prigu inda. Ki nen nu ka ta imajina, nu ta pensa ma dixi é más fásil. Ah, dixi é fudidu. Agora tempu di tipo tempu di rekuperason, óras ki bu bai un korida kantu tempu ku ta ten pa pa rekupera si? Ah, kel un noti alvês bu ta rekupera más i korida duru, korida duru ya simana pa la. Un simana si pa pa restabelese. Relason a alimentason, nhos ten un alimentason diferenti ô nen por isu? Tipo nos ten kondison di tudu. Katxupa, arroz. Tudu kuza. Ka ten a skodje, otu. Yeah, yeah. Si bu ten kondison di nau, yo sabi kal ku ta panha puli pa la, asi yo ta sa mas bigi, otu. Yeah. A nível di Santiagu, Santiagu Norti, Somada i nu tene alguns atleta si, ki mesmu kantu bu inisia nhos kumesa ta ta konpiti djuntu si. Tipu ten alguns kolegas ki ta kunpanhau nes ne, na kel na kel na kel korida, na kel tudu kel trajetória ki nhos ta fase. Kenha ki foi kes primerus pesoas asi ki bu kumesa kore djuntu ku el i kenha oji en dia atualmenti Tipu ki ki da moral na korida é Wilson. Wilson la di Canis. Yeah. Wilson Cabral. É un grandi atleta tanbê. El é kanpion. Yeah. Ma i dipôs, oji en dia, ten ten más nomis ki ta distakaba, pur izénplu? Sin ki nu ta trenaba djuntu, ki nu ta koreba, Edi, Pikinoti, tipu Samuel di Saltos, Yeah. Dovic, el senpri ki nu ta trena djuntu. Kila é. Kila más ki ta da más moral propi ora ku tene un algen di zona ki nhos ta trena djuntu. Kila é más moral inda ki ta ki ta da otu. Ya, kila é un é un estímulu propi. Pamodi la, abo pur izénplu, i kes nomi ku fla ku elenka, tipu abo kel joven di Kanis ku a ta fla Wilson, el é kumesa bu frenti. Monti tempu. E kumesa bu frenti. Nton, el kaba pa, di un manera ô di otu, e foi, e foi bu motivason, si. Yeah. Bu tinha bu motivason, kantu bu oial, ya, bu ganha, bu fla, ya, é pusível, nu ten ki fase. Abo, Doviki mesmu i Samuel. Samuel ku ta fla, es kumesa bu tras. Yeah, nha tras. I di, di un manera ô di otu tanbe es kumesa pamodi bo. Sim, kila. I bu ta oia klaru ma ma ta ten efeitu, ma ta ten efeitu bu impaktu ku ta ten. Pamodi ora ku es jovens ta kumesa fasi kusas pamodi es, ma tanbe sobritudu pamodi bo, pamodi es oiau ta fazi, pamodi es oia ma é pusivel, es oia kil pusibilidadi. Pur izemplu, joven di zona oxi ki ka ta oia pusibilidadi di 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 sai, di reprezenta, di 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 reprezenta nu fundu si zona, si si konselhu, si ilha. Ora ki oia ma ma bo, mo ta mo ta bai Kabu Verdi interu i Bu pode afora tanbe. Kela kela é un kusa ki sta delineadu, sta na planu, ku serteza. Nton é é é un filisidadi tremendu ata ti undi ki bu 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 ti undi ki disportu ata leba-u bu sa ta intende? Ya. Dipôs N ta fla-u si, Monti txeu pesoas ta tene vontadi di entra, ma kel vergónha, kel vergónha, kel medu, tipu, na komésu mo ta sai, mo ta panha u trenu, si kontra ku kel algen, mo ta fika, tipu, Tipu sen jeito asi, mataró, mokuru, kes kuza la. Tipu kela ku mi ka ta konta. Yeah. Ku mi ka ta konta. Ó ku sta na bu korida é bu korida. Pasa bai. É si. Ok, ok. Kel otu parti gó, kel otu parti ki é, ki é karaté. Pô, karaté nu sabe ma ten dos parti, né? Ma ten kel parti ki é más di koordenason motor, kel movimentu, ma tanbe ten kel otu parti mental. Sa ta? I kal ki foi maior aprendizajen asi na, na, sobritudu kel parti mental tanbe? na na tudu kel kaminhada ku fase-l? Foi bon, foi bon i tipo N ta kontinua ta sigi mesmu. N ta obrigadu nha nha mestri Marcos Manuel. Kada dia N ta xinti más orgulhu di es pamodi tipo mesmu ki nu ka bai trenu es ta es ta sanha na nos pa nu bai pa es trenu é pa nos é ka pa es otu es ta motivanu a a krese otu a fika más forti pa nu mostra nos talentu i kila kila ki ta motiva-m otu. Em relason a apoiu na na disportu na Kabu Verdi, sobritudu na ária di atletismu. Como ki N ta fla-u, na Santiagu Norti, Santa Katarina é sta fraku, sta fraku. Tipu, sima nu bai nu bai konpitison rijional simana pasadu li, i alves nen i priparason konpletu ka ta sai mésmu, ota tipu luvas, tipu koleti di konpitison ka sai, i Santa Katarina ka ta ajuda na disportu, ka ta ajuda pa kara tudu. Nau, klaru, aos si bo, aos si bo ki ta sta la tudu dia bu ka fla-l kara, bu ka fla kara podri, Bu sa ta intende? Kel-la é é lamentável. I nu pode oia i alguns konselhu, nu pode papia até di konselhu di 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 praia, pur izénplu. Nu pode papia di praia. Praia bu ta atxa atletas más txeu. Más txeu pamodi es ten es ten más patrosíniu bai. Sin, sin, sin. Mésmu própi organizason ki é privadu sta kaba pa apoia mutu más ki Somada. Bo Somada ka mutu ten el. Somada es ka ta uni pa e djuda. Ya. Ni menu na karaté. Tipo futibol, mas ki el ta sai futibol boxe. Kela. Karate sta dexa pa tras. Ma na Cabo Verde, monti algen ka sai, ma na Cabo Verde ultimamenti, aliás ultimamenti não, ma é di un anus pa li, kel kompitison ki mas mas ata reprezentanu é dos na Cabo Verde, é ka futibol, é ka é ka é ka basketibol, é ka handibol. Pesoas ka sai. É atletismu ku boxe. Kes dos la ki ten más probabilidadi propi di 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 nu konkista medalha. Nu oia i, pur izénplu, na boxe nu tevi un un medalha olínpiku, ka dura li, sa ta intende? Nton, é kel-la ki é kaminhu, é pa la ki é kaminhu. Sta munti bon di karate li ki ses ki ses kunfia nel memu N pode fla ma un dia el ta ser kanpion, kanpion di mundu. El fla, Klaru. Ten, ten. Ami N ta kunfia na mi memu, na putensial ki ten, ami, ki N ten. Yeah. Es ta kunfia na mi. N ta faze di tudu pa N ganha, pa N ganha memu, ota oji. Yeah. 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 Nhos oja ma li nu ka ta dizisti. Li é. Ka ta dizisti. Li, li é. Sima atletismu, atletismu, korida, N ka ta dizisti pô. Atletismu pa N konxe tudu ilha. Ya, tudu ilha mesmu. Kela ki ta pon ku más amor, imajina mi kabuverdianu, N konxe tudu nhas, tudu nhas ilha, oto. Através di atletismu. Klaru. Kal ki éra pusibilidadi di bu konxeba tudu kel ilha la nes izatu mumentu si ka fosi disportu? N ka ta konsigi konxe propi. Ya. Pamodi, tipu, tipu, N pode ben konxeba si, mas gosi kondisons ka sta pa N panha kel mural si pa N fla, xa-m bai Fogu, xa-m bai Santo Anton, bai paizagens, ou pa N bai São Vicente. San Nicolau tanbe nhos bu txiga di bai, nau? Ya, San Nicolau, Fogo, São Vicente, Boa Vista. Ya. E provavelmente ten un ten un korida la, trilha, na 20, ta kumesa axu 22, 20, 21 a 23 pa la. Uhum. Yeah. Uhum. E corridas assim, normalmente, a partir de quanto quilómetro? Resistência, a partir de quanto quilómetro assim? Nhos ta costuma percorre? Normalmente é Mas txeu 20 quilómetro ki nu staba. 20, 20 quilómetro. 19. Ok. Mas nhos ta kumesa, pur izénplu, korida más kurtu ki yo faze a nível di distánsia foi kantu kilómetru? 5, 6, 5? Ok. Foi di un distánsia di undi pa undi? Ah. Tipu, N pode da izénplu di zóna. Ya, di zóna, ya. Pode ser di li, di li pa. Cruz Grande, mais ou menos, Cabeça Ta Carrera. pasa pa Cabeça Carrera, ya. Ah, ok, ok. Ya. Ya. E kada korida, sima bu fla-m, el ten, el ten si própiu, si própius dizafiu. Ya. E Prontu, normalmenti dja nu dja nu papia di kel dizafiu ki é natural, ki é própi spasu ki ta oferese-u. Pur izénplu, ten kel lugar ki ten subida más txeu, lugar ki ten un strada, un kondisons di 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 kaminhu ka igual, trilha pur izénplu ka ka ton ben asi markadu. Má ten kel otus difikuldadi bo ki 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 pode izisti ne. Kel otu difikuldadi sima bu fla na na lojistika di di movimentason di ilha a ilha. Normalmenti óki nhos ta sai pa fora, nhos ta sai pa ilhas, nhos ka ta ten prublémas asi ku dislokason, ku estadia, ku. Não, estadia é perfeitu, alimentason tanbe é perfeitu. E kel. Kel kel kes tipu di kuzas la más organizason é kenha? É. Sima se korida di trilha propi pamodi mo ki N ta fla-u di Trail Cabo Verde ya. Kel-la e ten várius patrusíniu tipu ten tipu MCL, MCL sénpri ki N ta bai ilha si ta da-m kel patrusíniu ta da-m alimentason sénpri tudu mês. Tudu enkuantu? Ya, kel-la é super ya. Ya, na atiletismu Pa tudu efeitu ata fazedu algun kuza tanbe nu ka pode Ya, meste midjora klaramenti, meste midjora na monti aspetu, ma é bon ki ata fazedu ki ata fazedu monti kuza, ata dadu pasus tanbe y a nivel, N ta fla más o menus di forma jeral sta mutu midjor ki otus árias. Normalmenti no ta papia di kuzê di karaté, karaté dja dja bu dja bu txiga até di reprezenta bu skola ma dja ta ten konpitison normalmenti rejional? Sin. Ok. Regional pasa semana pasadu. Uhum. Foi na undi? E la na Gina Rispondê. Kel ki bu partisipa ki bu ki bu partida la? Ya. Bu fika ki lugar? No, kel dia ruma diretu. Ah, kel era i primera fazi, iliminason, asi? Ya. Bu kaba pa perde na primeru ronda. Ya, N perde na Mas, kel-la é ka nada. Kel-la faz parti di jogu atual. Klaru. Anu pasadu N fikaba kanpion. Ah, bu ganha kanpion. Es anu kada kada mi tipo N bai priparadu, mi N sta senpri priparadu. N ka tive la tu. Uhum. Ya, alvês, alvês ka ta da tanbê. Tem dias ki ka ta da pa. I dipôs, abo, abo, a ki no ta papia di konpitison, no ka ta papia so di bo. No, te, abo ten otus atleta. Bo, pur izénplu, bo pode sta até más priparadu ki anu pasadu. Ma pode ser ki rapaz tanbê es anu sta más priparadu ki bo. É normal. I dipôs, disportu, nu sabe ma ta dipende txeu di momentu. Tipo, ta dipende di kontrolu. Ata eu pode sta priparadu, si bu ka tene menti ya priparadu. Konsentradu, sin. Abo bu ta kustuma ta fase algun kusa asi antis di konpitison pa bu konsentra? Yeah. Pode paga um aquecimento. Kel-la. Yeah. Pode Tem- fala com bo mesmo. Yeah. Tem rapaz ki ta, ki ta obi música, ta, ta fala com alguém assim especial, ta, ta comer algum coisa, não sei, tem- ritual tem um monte de forma, ritual tem um monte de forma. E ser humano não tem um monte de forma de, de, de não prepara mentalmente, um coisa que deixa no preparado, estimulado para não, para não ganhar o até. Agora, nu tene un koleson di midalha li, N ka txiga nen di konta-l, ma é más ki un, é más ki un di lonji. Nu tene alguns midalha li. I kes midalha li é di é di partisipasons, di prémiu. Ten algun li ku ta distakaba ki ku ta fladu tipu más spesial si pa bo? Más spesial? Ah, bem. Tudu pa mi é spesial, má tipu ki toka más é kel-li. Yeah. Boa Vista. Poi ten kel Bandera di Cabo Verde. bandera di Cabo Verde la. Kel é Kampionatu Nasional di Karaté Yeah. 2023, omenaji a Desportes. Kel-li bu fikaba ki lugar? Sigundu, sigundu. É kuazi, kuazi. Bon, kel-li Pa mi tudu é un sakrifisiu ki sta li. Uhum. Kada gota di suor dja é un vitória, ta? Yeah. É sima pasus, pasus ó ku ka ta sabe kal ki é más inportanti. Yeah. Si oji N kaminha ti ti la, N ten ki ta valoriza primeru pasu ki N da tanbe, sugundu pasu, terseru, pamodi sen sen un pasu ka ten ka ten otus tanbe. Sa ta intende? I tudu ta bai di di kel forma la, di kel manera la. Motivason tanbe. Yeah. Mi tanbe ta ten várius pesoas ki ta motiva-m. É gratu. Bu ka pode kexa tanbe di falta di motivason. Yeah. É verdadi, kel-la é é un kuza é un kuza fundamental i na vida nu ten ki ta prende valoriza tanbe kel kuza ki poku pa uns é poku ma pa nos pode ser pode ser txeu. Alvês nu ta foka sô na kel parti negativu, kel falta di apoiu, ma nos na verdadi tanbe nu ka ta nu ka ta inspira pesoas a da-nu kel apoiu. Si nu ka nu ka for rezilienti. Si nu ka for lutador, si nu ka for batalhador sima bo, na kel ku ta fase, ningen jamais ka ta apoiau. Ami N ta fla, ami pesoalmenti, N pode até ser ipókrita i konta ka si, nau, N ka ta konta ka si, tipu, N ten un disportu ki más N gosta del, ten atiletismu, ten kel otus, ki mi pratikamenti N ta oiaba ma di lonji si, a marjen, N ta oia tipu ya ma N ka nunka N kria interesi, ma a partir di mumentu ki mi N odjau ta kaminha, ta da pasus, ta trena tudu dia, oras ki N ta labanta N ta txeu dja bai ti dja ben, parti tardi abes N ta konta ku el ki es sta fokadu, e ta inspirau tanbe, e ta inspirau a fla poxa bu ten ki ta kunpanha, bu ten ki ta bu ten ki ta sigi pamodi si el ata fazel ku kel nivel di interesi pamodi realmenti ata ata djudal, bu sa ta intende? I kela é un N ta fla nhos é un izénplu prátiku di forma komu komu disportu em si ta e ta inspira, e ta inspira pesoas i a volta, pesoas a redor i pesoas i di tudu di tudu faixa etária, bu sa ta intende? Ya, ultimamenti li na na komunidadi tinha un konjuntu di jovens rapasinhus di seja a 12, 14 anu ate 15 anu ki sa ta fazeba kel korida diariamenti, rapazinhus sa trena tudu dia i kel kusa la si nu para pa nu pensa é pamodi kuzê? É pamodi kê? Tipu, N ta fla-u pamodi Samuel más ki ta motivaba es, Samuel, Davi, es más txeu própi éra pa Spritu Santu. I sima Samuel viaja ya tudu kai si. Ya, tipu, li é lonji si pa mai dexa pa ben zona si alvês ka ta dexa. Ya, ya. Ma é un avansu grandi. Grandi mesmu. É un avansu grandi. Abo si rapasinhu desdi pikinoti ta kumesa ta pratika disportu, bu é sinal ma nada ten omis mo. I abo maskulinidadi sta en dikadênsia. Abo bo omis gosi i tipu si é vira vida gatu. Bo kuadju ta faze kes tipu di izersísiu la sénpri é uma mais-valia. É un mais-valia pamodi, pur izénplu, abo bu ten interesi pa pa atiletismu. Abo imajina, abo dja ten interesi pa atiletismu, so pode txeka un kuza ki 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 asosiadu. Automatikamenti dja kria otu interesi pa karate, ki é disportu. Otus ta kria interesi pa futibol, otus ta kria interesi pa baske. Kel é más interesis ku no ta ganha, andibol, tudu, tudu kila. No ta ganha konjuntu di interesi i más inportanti, ba ta okupa bu tenpu, ba ta ten a partida saúdi, a priori ba ta ten saúdi, i dipôs bu ten kel kel otu kiston, bu ka sta na droga, bu ka sta na álkol. Ta djuda mésmu, ami tipu, N ta sta un stresadu, stresadu, N ta panha un korida, un karate, tudu dja kaba. Tudu inerjia ta. Tudu ki stresi dja bai. Ate kel-la é un é kontribuison di ki i di ki manera ate i di ki manera. Ten algun speriénsia si ki bu pasa ki bu ta gostaba di konta nos, partilha ku nos? Un speriénsia si bu pasa na. Na vida di karate ô korida? Kualker speriénsia válidu. Markanti ki markau na tudu kel kaminhada li, na tudu kel trajetória. Tipu mi N ta fla-u na karate, na vida, na atiletismu, tudu di bon marka-m ma toi ta panha spiriénsia ku nhas trópa, koléga di korida, karate, es ta motiva-m tipu na karate minis di nha sala ten moral ku mi, kel-la ki ta da-m más moral a trena. Ki senpri ki N na kaza ki é dia di konpitison mi ta tene kel moral mésmu dia di konpitison N ka ta treme nau. Kel moral si ô kes motiva-m ô kes fla-m tipu monstru Ipman Anilton ba kanton ave kel-la ki ta da-m más inerjia. Es ta txoma-u di Ipman? Ya. Kel-la é pamodi gó? Pamodi gó? Kel-la désdi putu pamodi kandu N ta trenaba la Xara Lensi. N podu kel nomi. Es pô nomi Ipman? Ya. Isso era aura di Ipman ki ten. É normal. Normal mesmu. Anilton, Anilton tanbe e ta faze otu kusas, não fla nhos na inísiu, e ta faze monti otus kusas. Un di kes kusas ki e ta faze é múzika. Yeah. Nu ka papia di inda. I papianu un poku gó di kel speriénsia na, na múzika. E foi un speriénsia pilotu, ou seja, un kusa ki bu faze pa sprimenta é modi ou un planu ku tene propi di inisia? Tipu, N faze-l pa pa N sprimenta so, ta txeka. Ah. N gosta si, pa Yeah. modi ki modi ki ta fika, ta odja. Yeah. É kela. I bu tene otus otus múzikas asi pa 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 tra ou? Tipu, N tene. Mas dos assim, tem um gravado si, só pa nta obi manenti modi ki fika otois. Yeah. Di vez em quando nta escuta si. Ah. Ela aí tem ideia si quando ki nu pode obi-l asi pa pa público em geral? Já já, man. Já. Sem papia di un tempu exato, ma ka ta dura. Pessoal, então nhos nhos sta atento, um, Anilton tene mais músicas pa sai. Pessoas ki ta ki odja-l ta faze otus kuzas, músika tanbe el é espetakular, espetakular. Essa nem inicia é verdade, ma tanbe nu tene nu tene un potensial li na na mundu di músika y el ta promete traze nhos un mistu di emoson y sentimentus y kanta músika di diferenti jéneru. E ten un ladu tanbe ki é un poku di vibe, un vibe konsienti, un vibe ki é bon y e ten kel otu ladu tanbe ki é un poku romántiku ki nhos ta ben persebe ki sta inpregnadu na se spiritu di un manera ô di otu y sobritudu kel ladu ki N ka ta fla nen romántiku mas kel ladu más di di amizadi, di empatia, di ruspetu, di karinhu E e mostranu y e sta ta mostranu na na se pájina di Facebook. E ta publika un konjuntu di vídius tanbe Yeah. ki nu ka papiaba el inda. Ke ke ideia bazikamenti é kal? Splikanu pa pa pesoas pode ntende la na kaza. Tipo, N ta fla-u si, N ta faze pamodi N gosta so, ta odja? Sempri ki dan tipo ta dan un ideia na skrivi si bu ta ben N ta skrivi N ta larga si na Instagram e kela. E mesmu kes video ku ta produzi ta leba minis flor kes palavras sabi kes jogos di kela ideia di undi ki di undi ki ben asi. Ah axu monti tempu si N ta odjaba un I un brother merkanu si ta fazeba dja senpri N ta fla si, poxa, pamodi ki N ka ta faze kel-la si un dia si? Tipu, N faze-l, N kumesa faze kel vídiu la dipôs ki N odja kel brother ta faze más di dôs anu ô três anu. Dipôs, i CVG da-m moral si, N fla CVG, no, ma N ta faze kel séna la, CVG é un nha manu. Poxa, nha sósiu própi. CVG! Dja dja konxedu. Dja konxedu. CVG, CVG. Ya. Da moral si, tipo, na primeru ta tene kel timidez, kel vergonha si, bo ta Ya. Dia e txiga e fla si, yo, nu fazel, mano. Bo odja, N panha kel moral, el ki kumesa fazel. Sigundu dia e fla, yo, N ta da-u moral. 3 dia, se da moral dia di 4, N kumesa ta fazel, mano, i alves, tipo, N ta kurti fazel sima alves tempu ka ta ka da mutu Ka ta da. Ya. Kal ki é reperkuson? Hum? Kal ki é reperkuson ki ata ten? Kal ki é impaktu ki ata ten asi? Oh. Pa mininus jovens asi? Tipo ami, pa uma ki N ta fla-u, N gosta di faze kuza bunitu ato. Ah. N gosta di odja algen ku un sorizu si. Uhum. Tipo, ten pesoas alves ta sta tristi si, N pode da-l un flor si, ô un frazi, ô N lé pa el ô el lé, el ta xinti, tipo, el ta xinti un alegria mésmu ki é pa sigundu ato. Yeah. El ta skese si ten prubléma, el ta skese mésmu ki é pa un sigundu. Ta muda dia interu, ma. Ta muda. Ta muda Pamodi dia abo ten interu. algen ki, tipo, nunka dadu un flor, ma. Yeah. Até. Nunka dadu un flor. Kel-la ya ta muda to. Yeah. E sobretudo un meninos de Monte Cau, não comentários. Yeah. Da meninos de Monte Cau ta fla assim, Anilton ben li, Hamilton. Yeah. Kel-la Na, pa na bo é bom. começo não sabe, mas Mais tímido. não, bom, faz fama, com mais fama assim na, na começo, tô. Ah, Tipo, gosto de coisa que tá mano, de publicação, sigo conteúdo, tô. ah. Si bu ta ba ta publika, ba ta publika si ta bai, ba ta bu ta konxedu más txeu. É Yeah. kel-la. E ultimamente li bu ka bu ka ten stadu ta publika tantu si? Pamodi tempu. Más é frazi. Ô ki N sta li na kaza, más tipo pamodi más ô ménus tristi si korason más ô ménus abatidu si N ta skrebe si ya. Yeah. Bu ta skrebe, ta publika, ta partilha. Ya. Yeah. É kel-la. E kel kuza la é é é é txeu puzitivu. Oia, alvês kel-la é speriénsia di nos tudu, né? Si kalhar ki ta fase Skrebe, skrebe N ba mural ku bo, mano. N ba mural ku bo, N ka ta skese nau. Ya, i kel-la, kel-la, sobritudu isu ki N ta fla propi. Alvês nu ta fase un kusa, na mumentu ki N ta fase-l, nu ka ten noson di inpaktu ki nu ta produzi, ma so nu dexa di fase-l, Pesoas ta fla, ya, mo ta fase un kuza uma fixi, espetakular. Ami ten serteza ma ti no ta konta minis ta fla-u si, amo ka sta faze kel vídeo ma. Ka faze, ya. Ya. É kel-la. Então, Às vezes é tempo, sim, sim, pamo vida também não tem um monte de kusa, ma dja não é mesmo pa nu fasel, ou não? Poxa. É pa Kuza, kuza ki bu gosta di faze, pa bu faze, mano. Te tipo ten kel algen ki pode da-u kes komentáriu má komentáriu si algen ba foka nel dja kai. Yeah. Ten várius komentárius si ba foka nel dja E kel-la dja kai tanbe má ta entra bu kel ta otu desmotiva kel otus parti tanbe di forsa ô nau? Kel forsa psikolójiku si. Klaru kel-la ta manda di. Pamodi bo komentáriu nen sénpri ka puzitivu nau. Alvês es ta es ta skrebe-u si pode pa es odja si undi bu é fórti. Yeah. Pa es odja si bu ta kai faxi ô ta. Yeah. Ten pesoa, ten rapaz ô ka rapaz, ô monti algen ta komenta, ô bo bo ka ten ku Abo sta duru kel kuza la, ta fla bo ta faze si pu pega minis ki na kredu. Yeah. Não é naquele parte de minis lá também, pamodi. Kel parte di minis lá, pamodi. Yeah, e, e, e pa ken ki ka konxeu, pa ken ka sabe bu intenson asi. Yeah. N ka ta faze pergunta ki ta Fala, konstranje, mano. não. Isso que eu fazer uma cabeça. N ka ta faze pergunta ki ta konstranje, não. Companhia. Kel parte di minis, pa ken ka konxeu asi, ó, ki eu ta faze kes vídeo, ta pensa realmenti, ma tanbe ten kel intenson la. Ten kel intenson la? Na, pa mi nunka. Ami ta faze pamodi N gosta. Ami, tipo, N gosta di obi algen sábi, filis, ku kel sorizu, ta radia kel sorizu atoa. Yeah. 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 I gosta di na kel sosiedadi li ki ata, pamodi si rapara kusa negativu ata ten mas impaktu ki kusas puzitivu. Pois. Bu sa ta intende? Bo gosta di notisia kel ki é negativu, atitudi kel ki é negativu. Olha, N pode ben fla-u, yo, bo é uma bon brother, bo é uma bon tropa, nu ben nu konvivi, 3 algen ta da konta, ma si ben ki N ka oki nu gera, dja ba jornal, dja ba jornal, sa ta intende? Nton, i pessoal, nos tudu nu ten ki ta sta sienti di responsabilidadi ki nu ten komu ser umanu, di kuse ki ta fase-nu filis, ki ta realiza-nu komu ser umanu. I si nos nu gosta pa nu fazedu un kuza fixi, nu fase anos. Sa ta ka nu fika ta spera pa pa algen fase pa nos, nu fase pa es, nu ta resebe en troka. É sima ora, tipo ora ku tene un dama, un amiga, bu ta da un presenti, tipo bu pudi da un flor presenti, ten algen ta fla, na apaixonadu dimas, kuza la N ka ta faze. Kela nau, bo si tene un dama, un amiga, da-l un flor, da-l un frazi, kela é kuza top. Aô, pesoas gosta ta kre ô kuzê, tipo, no, pamodi, i dja ki yo pabia di kel parti li, N ka sabe, prontu, si kalhar jerason más pa tras ta fla-nu é midjór, má nu ka kustumadu ku kes kuza li, ote. Tipo, nu ka kustumadu, mi, pa mi é diferenti, mi N kria diferenti, mi kuza, mi é pa kuza di romansi, mi é romántiku, ya. Karinhozu no fundu, pamodi é prisizu propi, Klaru. e kel-la é prisizu. É kel-la. Sa ta intende? Bo, nton, bo su tene un algen nton ki bu gosta di el, bu ka ta dimostra-l? Pois, ten ki mostra. Sim, sinau ka ten piada, bu sa ta intende? Sinau ka ten piada, é pa manda-l flor, é pa pa fla-l kel frazi karinhu. Ô nau, Vani? Si kre sta a distánsia pa manda-m. E, sobretudu a distánsia, pô. Yeah. Bo ta, bo ta meste di, di da kel, prontu, di, di dimostra, ó, ta dimostra mo ta, mo gosta del, dimostra-l di bu forma tanbe, dimostra-l di forma ki gosta. Kel-la. I antis di. antis di bu iziji txeu, sa ta intende? Alvês nu ta foka txeu na iziji, nu ta nu ka ta nu ka ta nu ka ta mostra, nu ka ta da nada, sa ta intende? I kuzê ku krê mostra gentis la na kaza? Últimus palavras di bo, sa ta intende? Un mensaji puzitivu, un refleson. Eli, ami N ta fla tudu pesoas ki kre faze un algu, ki kre ki kre faze mesmu, ki kre ki sabe ma ta xinti ben pa faze, pa ka dizisti di sonhu, bu pode atxa un pesoa dismotivadu, motiva-l a a bai a kaminhu dretu, é kila. Yeah. Yeah. Pessoal, Vensedor é nos tudu. Troféus, tasas, midalha, mas kel maior vitória talvês nhos ka ta konsigi odja através di lenti. Kel maior vitória é própi atitudi ki nhos ta ta muda, é própi responsabilidadi ki nhos ta ta kriadu, é própi influênsias ki nhos ta multiplikadu di forma puzitivu, é própi jovens ki nhos ta ta nase, ta kria i ta torna ómis ki más tardi ta ilumina otus jovens di kumunidadi. Anilton é un des, di kumunidadi di Pingu-Xuva, i ki sa ta inspira milhons i milhons di pesoas, milhons di spritus ki ta abita na kada pesoas i milhons di mulékulas di partikulas ki ta abita na kada ser umanu. Milhons di pensamentus es sa ta iradia tudu dia, a kada momentu, a kada post, a kada live, a kada korida, a kada konbati ki luta i luta ta kontinua, nu ta volta más tardi pa nu papia i si kalhar di un vensedor olínpiku, di un vensedor mundial, ken sabi? Ya.